Shalom saudara, mari saya ajak untuk kita menyatukan hati kita untuk menyembah Tuhan lebih lagi. Mari siapkan hati kita, siapkan jiwa kita, dan fokuskan diri kita di dalam Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Kami mau menyembah-Mu Tuhan di tempat ini Tuhan. Kami percaya Tuhan, di dalam nama-Mu Tuhan, ada mujizat yang selalu terjadi dalam hidup kami. Mari katakan,
denganmu Tuhan. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Aku punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup menggenapi. Imanku bersepakat, percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Mari nyanyikan dengan iman. Aku punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup menggenapi. Imanku bersepakat, percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Ku terima sekarang, ku terima sekarang kemenangan darimu. Ku terima sekarang, ku terima sekarang kemenangan darimu. Haleluya, haleluya. Saudara, pada kesempatan kali ini kita mau sama-sama belajar tentang ajaibnya kebesaran Tuhan dalam hidup kita. Kali ini saudara, saya ingin berbagi pengalaman saya di mana Tuhan nyatakan kebesarannya di dalam hidup saya. Suatu ketika saudara, di bulan Februari 2023, di saat itu saudara, saya mengikuti sebuah pertandingan bela diri, di mana di saat itu saya dipenuhi dengan rasa kekhawatiran dan juga dipenuhi dengan rasa kecemasan dan ketakutan yang luar biasa. Dan di saat itu saya putuskan untuk mengambil waktu untuk menyembah Tuhan di dalam ketakutan dan kegentaran saya di saat itu. Dan di saat memasuki arena pertandingan saudara, saya masih dipenuhi dengan rasa takut, cemas, dan khawatir. Dan di saat itu saudara, saya benar-benar seperti orang yang bingung dan blank karena diri saya dipenuhi dengan ketakutan dan kekhawatiran. Dan singkat cerita, saat itu saya kalah di dalam pertandingan itu. Dan di saat saya menerima kekalahan di pertandingan itu, saya merenungi saudara, bahwa saya belum menaruh 100% kepercayaan saya ke dalam tangan Tuhan. Bahwa diri saya ini masih dipenuhi dengan rasa kekhawatiran, dengan rasa cemas, dan dengan rasa takut. Di saat itu saya merenungi berbulan-bulan bahwa saya menyadari ketika saya tidak menaruh kepercayaan 100% di dalam tangan Tuhan, mungkin rencana Tuhan atau rencana saya bisa gagal karena digagalkan oleh iman saya yang belum sepenuhnya percaya kepada Tuhan. Dan suatu ketika di bulan Agustus tahun 2023, di saat itu saya mengikuti perlombaan pertandingan bela diri lagi. Saya belajar dari pertandingan kemarin, di mana saat itu saudara, saya belum percaya dengan Tuhan 100%. Dan di saat pertandingan kali ini, saya mau berusaha 100% percaya kepada Tuhan. Dan saya tanamkan di dalam diri saya, jangan ada rasa takut, jangan ada rasa gentar, dan jangan ada rasa khawatir apapun dalam diri saya. Dan di saat itu saudara, di saat hari saya mau bertanding, saya mengambil waktu pagi hari untuk
berdoa kepada Tuhan di jam 4 pagi. Saya berdoa kepada Tuhan dan berkata waktu itu, Tuhan, saya mau serahkan setiap kekhawatiran dalam hidup saya. Saya mau serahkan seluruhnya 100% kepercayaan saya ke dalam tangan Tuhan. Dan saya percaya Tuhan, jika ini menjadi bagian dari hidup saya, dan jika ini Tuhan izinkan untuk saya, kemenangan itu sudah menjadi milik saya dan milik Tuhan. Di saat itu saudara, saya benar-benar berserah 100% di dalam tangan Tuhan. Dan yang saya rasakan saat itu, saya merasa plong, tidak ada beban, tidak ada khawatir, dan saya merasa lega. Dan ketika hari pertandingan, memasuki area pertandingan, saya merasakan perbedaan di saat yang kemarin saya pertandingan mengalami kekalahan, dan saat saya pertandingan kali ini, saya merasakan perbedaan yang luar biasa. Ketika pertandingan yang kemarin, saya dipenuhi dengan rasa cemas, dipenuhi dengan rasa takut, dipenuhi dengan rasa khawatir. Tapi di kali ini saudara, di pertandingan kali ini, saya benar-benar mengalami hal yang luar biasa. Dan di hati saya ini sudah meyakini bahwa saya menerima kemenangan yang dari Tuhan. Di hati saya terus berkata-kata, Tuhan, aku percaya bahwa kemenangan sudah di tangan Tuhan. Aku percaya bahwa kemenangan sudah di depan. Di saat itu saudara, ketika para atlet-atlet ini pada mempersiapkan diri untuk masuk ke arena, saya memutuskan untuk saya pergi keluar. Saya menyembah Tuhan, saya memuji Tuhan. Saya nyanyikan lagu ini berulang-ulang, bahwa aku punya Tuhan yang besar, bahwa Dia sanggup menggenapi janji-janjinya. Amin. Dan di saat itu saudara, di saat pertandingan mulai, sungguh luar biasa, sungguh hal yang sangat luar biasa yang pernah saya alami dalam hidup saya. Tuhan memberi saya kemenangan di saat itu saudara. Ketika saya menyerahkan segalanya 100% di dalam tangan Tuhan. Tuhan berikan kemenangan itu dalam hidup saya. Dan saat ini saya mau buka Alkitab di dalam ayat Yesaya 41. Di kitab Yesaya 41 ayat 10 berkata, Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Saudara, dari ayat perenungan ini, kita mau sama-sama belajar bahwa ketika kita menaruh 100% kepercayaan kita ke dalam tangan Tuhan, ketika kita menaruh segalanya ke dalam tangan Tuhan, Dia pasti sediakan hal yang baik dalam hidup kita, hal yang luar biasa dalam hidup kita. Mari responi firman dari Tuhan, mari responi perenungan ini, mari kita percaya bahwa Tuhan pasti sanggup memulihkan setiap keadaanmu, bahwa Tuhan pasti akan menolong hidupmu ketika engkau menyerahkan segalanya, menyerahkan masa depanmu, menyerahkan impianmu, menyerahkan semua hidupmu ke dalam tangannya. Dia akan membawa engkau semakin naik, dan menerima kemenangan demi kemenangan yang dari Tuhan. Amin, amin, amin. Mari kita nyanyikan lagu ini bersama-sama dengan iman. Kemenangan
dimuliakan Tuhan. Holy, are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Kau kudus Tuhan. Kau kudus. Yes, Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy, are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, Lord, we sing holy. You are holy. Almighty. Worthy is the Lamb. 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 Amen. You are worthy. You are worthy. You are holy. Kami agukan Engkau Tuhan di tempat ini Tuhan. Kami mau menyembah-Mu. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkau yang kami sembah. Hanya Engkau yang kami puja. Kami bersyukur Tuhan. Kami bersyukur Tuhan. Sebab Engkau yang kami sembah. Terima kasih Tuhan. Yesusku, penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku memuji keajaiban kasih-Mu. Penghibur
cinta.